that is on your right hand side, there is a square called Bem Square. It was named after the Polish general Joseph Bem, whose statue, made by János Istók, is standing there. He fought in the Polish uprising of the 1830 and then against the Habsburgs in 1848 in the Vienna Revolution. In this revolution, Hungarians fought against the Habsburgian oppression, but finally our nation was defeated. After the defeat of the war, he went to exile and Joseph Bem, adopted Muslim, became a Turkish citizen. Am Ende der Brücke auf der Buda-Seite gibt es einen Platz namens Bem-Platz. Józef Bem war ein polnischer General, der in 1830 in der polnischen Revolution gekämpft hatte gegen die Habsburgen und später auf der Seite der Ungarn in der Revolution von 1848. Nachdem Ungarn besiegt worden war, musste er fliehen, wurde zum türkischen Staatsbürger und Mohammedaner. A bit further behind Bem Square, you can see the Florian Chapel. The chapel was built by a baker in the 18th century. Before the quay was built, the river burst its banks several times. As a result of this, the older buildings are below street level. To avoid flood, the church was lifted 140 centimeters in 1948. Ein bisschen weiter hinten auf dem Bem-Platz gibt es einen Turm, der zur Florian-Kapelle gehört. Diese Kapelle wurde im 18. Jahrhundert von einem Bäcker gebaut. Bevor das Kai errichtet wurde, gab es hier unzählige Hochwasser. Aus diesem Grund sind die älteren Gebäude unter dem Straßenniveau. Um Hochwasser zu vermeiden, wurde die Kapelle dann in 1938 140 cm angehoben. On your right hand side you can see the French Institute, where language courses can be visited and cultural performances are also held. The French Institute was designed by a Frenchman, Georges Méliès, and was opened in 1922. Weiter hinten können Sie das Französische Institut erkennen. Dort kann man an Sprachkursen teilnehmen und kulturelle Vorführungen anschauen. Das Gebäude selbst wurde von einem Franzosen namens Georges Marois gebaut und öffnete in 1992. On the castle hill you can see an uprising Greek tower which belongs to the Matthias Church. It was founded by King Leo IV in the 13th century and was extended by Louis the Great Sigismund of Luxembourg and King Matthias in the 15th century. It became the main temple of the Turks in 1541. It was torn down in the 18th century and was rebuilt by Friedrich Schwert in neo-Gothic style in the 19th century. The last Hungarian king, Charles IV, was also crowned here. Auf dem Schlusshügel sehen Sie jetzt einen großen Turm, der zur Matjaskirche gehört. Die Kirche hat ursprünglich Georg IV. Bauen lassen und es wurde später zum König Matjasch erweitert. In 1541 wurde es zur Hauptkirche von den Türken. Im 18. Jahrhundert brannte es nieder und wurde im 19. Jahrhundert von Friedrich Schwert neu aufgebaut. Der letzte ungarische König, Károly IV., wurde hier gekrönt. On your right hand side you can see Buda again, and on the top of the hill there is one of the most spectacular buildings of the city which attracts your attention, the Castle of Buda. On which it was built, the castle hill is about 1.5 kilometers long, crowded with houses and could be compared to a floating stone gallery. The golden age of that district started in the 15th century. At that time about 8,000 people lived in the city, and due to the fair, open-minded King Matthias, it was a melting pot of different nations. Auf dem Hügel sehen Sie jetzt